verið hjartalega velkomin í Hugafar. Í þættinum í kvöld ætlum við að fjalla núvitund. Fyrst fer ég heimsótt til hans Andra Iceland eins og hann kallar sig og hann hefur notað kælingu til þess að minnka bólgur og vera með frystikistu heimi á sér sem hann bauð mér ofan í. Ég var síðan til hann Sólveigar Þórarinsdóttir sem kennir meðal annars hugleiðslu en byrjum hjá honum Andra. Herra, segðu mér, hvernig var leiðin þín? Hvernig var það til að þú ert komin hingað í Garðabæinn? Herðu, það byrjaði með miklu væli. Ég fer kannski svona hratt í gegnum það fyrir. Það lendi slysið 13 ára, skemmi eitthvað í mænu taglinu og út frá því bara stanslausi verkir og vanlíðan og svo einhvern veginn liðu bara árin og ég alltaf leita mér að einhverju lækningu, alltaf leita einhverjum til þess að koma að lækna mig. Og það endaði bara þannig að ég endaði upp á spítala fyrir 3 árum síðan, 105 kíló í taugarhrúgu og allt bara í volli upp á Grensás og þar og meiri töflur og þangað til ég var búinn að gefast bara upp. Ég átti ekkert eftir, nefndi þess ekki. Hjónabandið farið, það var bara allt farið. Og ég mundi bara eftir að því ég var mjög flexible sem krakki, sko. Ég var í fimleikum frá 5 ára til 13 ára aldurs, hætti mig til að lenda í slysinu. Langaði alltaf að hreyfa mig. Ég mundi eftir þessu. Og svo mændi ég eftir það var námskeið sem var að byrja með svona hreyfitækni og ég fór þangað, 105 kíló, bara byrjaði að reyna að gera eitthvað og hendi öllum þessum lyfjum sem ég var að taka út. Og svo var ég bara, ég átti ekkert eftir. Það var 2 vikur sem ég var búinn að prófa þetta og reyna og ég hugsaði bara, ég get ekkert meira. Heyrði ég strákana sem voru að tala ísmanninn, kuldann og ég hugsaði bara, að tala um að rugla þennan á stuttbuxunum sem alltaf í einhverjum klakkabauðum og þetta. Það bara, kíktu bara á þetta. Og ég skoðaði þetta og ég byrjaði, ég gæti ekki sett puttann í kalt vatn. Eftir 3 vikur, eftir að stundi þetta og gera þetta, þá bólgurnar í bakinu á mig sem voru bara fastar, það hefði aldrei farið, alveg saman hvað ég gerði, duttu niður 90%. Mígreni sem ég var búinn í 25 ár, það bara hvarf. Bólgurnar fóru þegar ég fór að stunda þetta og gera öndunaræfingarnar. Og ef ég hoppa bara rætt yfir, það bara gjörbreyttist lífið mitt. Frá því að vera bara að væla og vorkenna mér, sem 100% raunverulegt vegna þess að mér leið þannig, það var ömurlegt. Mér langaði ekki að vera til. Í að verða allt innu til og langaði að vera til. Já. Það svolítið magnað. Og var vendipunkturinn bara þá í ræktinni, bara að kynnast þessari... Vendipunkturinn var í raun og veru þegar ég vakna inn á klósti, 105 kíló, með þvaglegginn í mér að því ég þurfti að þræða. Gat á hausnum, það leiði að sársauka og það langaði mig ekki að vera meira til. Þá kíkti ég á líftrygginguna mína og hugsaði bara að ég stimplum út. En það var eitthvað sem kviknaði inn í mér sem sagði, heyrðu, skoðaði eitthvað henn, tjekkaði, leitaði einu sinni. Og ég fann og mundi eftir þessari hreyfingu og þegar ég fór á þetta námskeið að fór að hreyfa mig, þá kom strax kuldinn inn að því að ég heyrði hann og ég prófaði það því ég átti ekkert annað eftir. Og þegar ég fann þunglindið, kvíðan, óttan, allt þetta hverfa með kalda vatninu, þar gerðust hlutirnir. Hvar byrjaði þetta? Hvar fórstu fyrst að pröfa þetta? Kuldan? Já. Ég keypti 10 vikna námskeið á netinu á Wim Hof. Og það stóð, þegar ég fór í gegnum námskeið, þá bara, þú byrjar hérna fyrstu viku og fer bara hægt og rólega. Ég fór bara strax í endan. Ég gat ekki beðið. Ég fór bara strax í endan og ég byrjaði bara. Ég gat ekki sett puttann í kalt vatn út á taugakerfinu á mér, það var bara í rúst. En instantly, bara strax byrjaði að koma þessi relief og þetta moment að berjast ekki, hætta að berjast, heldur gefast upp. Og það það sem ég ger í kalda vatninu. Og fólki sem ég að aðstoða í dag, það að gefast upp fyrir kuldanum. Slökkva á taugakerfinu, slökkva á þessu flight and fight taugakerfi sem stjórnar öllu. Þú ferð honum í ísbað, þú hoppa bara upp úr fyrst skipti sem við ferð honum, það missir andan og taugakerfið fer bara. En þegar þú getur farið og alltaf farið dýpra og dýpra og dýpra. Og þegar bólgurnar fóru að fara, þá gæti ég farið að hreyfa mig meira, gæti farið að gera fleiri og fleiri hluti. Hvenær fórstu að finna fyrir því að bólgurnar fóru minnkandi? Eiginlega bara strax vegna þess að á 3. viku, þá skildi ég bara ekki hvað var að gerast. Ég var alltaf með bólgur á bakinu. Endalaust. Leið yfir mig daglega út af taugaskaganum. Ég stóð upp, gleymdu taugarnar að segja vöðunum að grípa hérna fyrir, þannig að ég bara alltaf búm niður. Það var það algengt að minn fyrirverandi
Svona bara fálkárun á skilið, hún labbaði yfir mig stundum bara ég lá á gólfinu og var að titra. Sagði þér að standa ekki svona hratt upp. Og ég bara, já. En sorglegt en satt, skilur, svona var þetta. En það tók mig smá tíma eftir ég byrjaði að gera kuldann, losna við bólgurnar, losna við þunglyndi, kvíðan, óttann og þessa síþreytu. Ég var alltaf þreyttur, alveg átti enga orku, bara út af verkjum og þegar ég losnaði við þetta, það var kuldinn. Ég tengdi það beint við kuldann, ég tengdi það beint við öndunaræfingarnar sem ég var að gera og svo þegar það fór að líða á smá tíma, þá gæti ég fara að hreyfa mig. Og það bara eins og ég tek bara hjólakeðju og hún stíf og ég spreyja hana bara hér og hrista hana, hún virkar ekki. Þannig var ég. Ég var með enga rassvöða, ég var með rassvöða eins og fólk sem nýræður maður, sem hefur ekkert gert neitt. Það bara farnir. Þetta þetta stærstu vöðvarnir sem halda við í bakinu. Svo ég að kvarta við bakinu og endalaust í verkjum. Alltaf að hlífa mér. Og svo með mígreni hjá mér. Ég sagði alltaf við sjálfum mig og sagði öllum það. Ég fæ mígreni strax á morgnana ef ég borða ekki. Ég verð að borða strax, annars var ég mígreni. Og hvað gerðist? Ég fékk mígreni ef ég borðaði ekki strax. Raunverulegt en ég hélt í lifandi. Nákvæmlega eins og ég hélt í lifandi að hreyfa mig ekki. Hlífa mér. Hlífa mér og hlífa mér og hlífa mér og hlífa mér. Það nóg bara að fara í kuldann og vera, hvað maður að vera lengi? Sko, við erum með námskeið í bæði niðri í Sólum og svo ég að taka mér einkatíma í dag bara gegnum Andri Iceland á Facebook. Þetta ekki bara eitthvað hopp on og ég ætla að taka 3 mínútur, ég ætla að taka 5 mínútur. Það alls ekki. Og það nefnilega málið, þú þarf að gefast upp fyrir kuldanum. Ég get setið í kalda karinu í dag, hérna, og verið að tala við þig eins og ég að tala við þig hérna. Já, við höfum getið viðtalið þar þá. Já, við höfum getið viðtalið þar, en ég ekki búinn að gefast upp þar. Það nefnilega málið. Þetta það sem ég komst að. Þegar ég var úti að læra inn á kuldan og þetta og með fullt af stór hópur út í ísvatni og allir héldu utan hvern annan og öskrandi, einhver alfa orka og allir eitthvað hérna. Ég man ég fór í kaf seint í burtu, kom upp, stoppaði og bara sleppti öllu. Ég heyrði eitthvað svona ösku bakvið en ég heyrði fuglunum. Ég sá litina, trén, algjörlega, bara svona. Þegar ég kem upp úr, það kom eldri maður upp mér og hann sagði mér langar í það sem þú hefur. Veistu, ég vissi ekki hvað hann átti við, það tók mér marga mánuði að fatta hvað hann átti við. En það var akkúrat þetta. Þegar þú gefst upp í kalda vatninu undir aðstæðum sem taugakerfið þitt og allt á fleygiferð, þegar þú tekur stjórnvölina, þá breytist allt. Þetta eitthvað sem allir geta gert í rauninni? Í raun og veru, og með nef, munn og lungu, já. Það nóg bara að fara í sundlaugarnar og fara í kalda bátinn. Hvað með að fara í heitt og kalt? Nú rétt að sjá það. Já. Þegar fara í heita bátinn og kalda til skiptist, það að hjálpa manni? Heit og köld meðferð er mjög góð. Ég gat ekki farið í hita. Ef ég fór í heitt bað þá bara sprungu út bólgurnar í bakinu á mér. Ég að kenna kuldameðferð og þar notum við ekki hitann. Ég að nota kuldann til þess að brjóta niður prótín sem að valda bólgumynduninni. Ég að nota kuldann og nota svo eigin líkama eftir á til þess að hita mig upp. Og það ég tók mig 30 kíló með kuldanum. Hvað þannig? Með því að nota eigin líkama. Þú sér það ef þú ferð í kaldapottinn, ferð svo beint í heitapottinn, þú búinn að slökkva allir brennslu. Það ekki brennsla í gangi líka honum maður. Besta saga sem ég á, það var í Nauthólsvíkinni. Ég var sitt þar og að segja hvað ég hefði tekið af mig 30 kíló. Og kemur strákur syndandi hérna, eða kemur upp og sest í okkur og heyrir mig segja þetta og hann segir, heyrðu, nei, ég nú ekki sammála. Ég búinn að stunda sjósund hérna í mörg ár og ég nú ennþá bara svolítið þippinn. Þannig að þetta án ekki alveg við alla. Og fólk sem var þarna hliðina, já, það nú alveg rétt, þetta á kannski ekki við alla. Þá segir hann, benti honum breytt, hvar ertu núna? Hann, hvað meinarðu? Já, þú situr inn í heitapottinum eftir að þú varst að synda og þú varst að synda. Allur kuldinn að þér, líkaminn að brenna, þú kemur upp, sest í heitapottin og hvað gerist? Slekkur á brennslunni. Farið frekar í kalda sturtu og notaðu líkaminn til að hita þau upp á skynsamlegan hátt. Vandræðilegasta moment sem ég lenti, nokkrum mánuðum seinna hitti ég hann í sturtunni, hann faðmaði mig og þakkaði mig fyrir.
og hann var búinn að skaða að sér alveg heilan helling. Ég er með fólk sem er farið onni í pottinu og það hoppað upp úr, það veit ekki eins og hvernig það fór að hoppa upp úr. Svo stóð það við hliðinum og sagði, þetta var nú ekki svo slæmt. Og maður bara, já, ok, allt í lagi, en það er ekkert að því. En þegar þú fattar það að það er uppgjöfin, hvers skipti, ef þú er komin í kaldakarið og þetta er ekkert mál, og þú kíkir í kringu og þú að tala, þá veistu að þú ert ekkert að gefast upp. Þú er bara að taka djúpan anda og sleppa. Og þú róar allt kerfið þitt. Að pröfa þetta? Ég held það. Já. Já. Ég er bara rauður, sko. Ég nota kalda potinn mikið, en ég vil samt bæta því við að þeir sem eru gjarnir að fá þvagfærasýkingar eiga ekki að fara út í mikinn kulda, allavega hafa varan á. Ég mætti fyrir utan Hydra Flotation Spa, en þeir eru að bjóða upp á djúpslökun í þyngdarleysi. Ég ætla að fara inn og pröfa að fljóta. So you have 3 tanks, and you go in there, and then what? It's 3 rooms. It's a private room. So once you've been here once and had the orientation and kind of learned to ride the bicycle, after that, it's super easy. Okay. I mean, my favorite thing is to see people after their second float, because they come out like just with this wide-eyed, like, wow, okay, that was fast, that was deep, and that was different than last time. Yeah. And it's the same environment that everybody walks into, as you'll see, but people walk out with different benefits. The worst that can happen, I don't know. I don't think I've seen anyone leave here more stressed. Yeah. But we have people that it's not just stress, it's physical ailments, it's pregnancy, you know, just being able to simply lay on your back without body pain for many customers is like a fantasy they didn't think was possible. Okay. So the 400 kilograms of Epsom salt in the water give you that Dead Sea effect of, you know, you spend your first 10 minutes just learning to let go from the neck and the spine and shaking out the arms. And when you just become a drop of water in there, the mind follows right after. Well, we're familiar with different kinds of sleep. You know, you can take a sleeping pill, you can be knocked out, you can be on anesthesia, but you're not necessarily rested. There's certain types of sleep that are known to give the best rest, and that is when you have the most uninterrupted sleep. And even in our own beds, our bodies and our minds are regulating temperature and distraction and holding muscle, and whether it's sheets or noises or lights or sound or kids, our sleep's constantly interrupted. So being in an environment where the body isn't having to even twitch one muscle, it's not having to regulate 1 degree of temperature, it's not distracted by one flicker of light or one blip of sound, oh man, it's like a drug. And even if you're laying in there with your eyes open, many people say, I didn't go to sleep, but it was only 5 minutes. And I said, well, you weren't exactly awake either. You know, you fall into, it's very similar to that bit of time right before we fall asleep, kind of that dreamy bit where you feel like you maybe fall into the bed a little bit. Yeah. It's very similar to that. Well, I've actually been to the Dead Sea, but there's a lot of people who are standing and watching, and so it wasn't any like stress relieving or anything. So what's the difference between this and that? Right, and it's similar, you know, if someone were to say, well, I can float in a pool, or I can float in the ocean, or, you know, there's a wonderful product from an Icelandic designer, the float hat people are quite familiar with, and that's awesome. Floating in nature is awesome, do that. But floating in an environment where you have absolute comfort and security and you've invited this solitary digital detox moment is special too. Every millimeter of your body is supported by this. Most of our customers are not bringing swimsuits, which is fine. The rooms are private, the shower's in the room.
So the metaphor is you're going back to mother in a way. The mother womb. The mother womb, yeah. I mean, before we knew the world, we were completely nurtured and at rest. And I'm not sure most of our brains have had that level of rest since. So taking away your phone is, number one, turn it off, leave it in the lobby. Just no vibration, no light is going to disturb you. The rooms are absolutely light and soundproof. The pods are designed to be skin temperature, so when you close the lid, the air and the water are skin temperature. Many people go, I forgot where my toes and fingers began and ended, in a good way. And you know, you can open your eyes or close your eyes. People say, I couldn't remember if my eyes were open or closed. I had to blink. And again, in that first part of floating, it's about being aware of your body so that you can become unaware of it. Letting it go, shaking it out. And that's a lot of what we talk about in the beginning, some kind of tips and tricks to do that. Yeah, and they're a lot bigger than I thought they would be. And you don't have to close them, right? So if you get like claustrophobic, you can just keep them open. No, we're installing high-end audio system in case you want to learn French while you're in there, which sounds funny, but it's actually the American military, Navy SEALs, I think, are using float tanks where there's absolutely no distraction to focus on a certain learning task, like a foreign language. A lot of artists and performers and writers have come in here just for inspiration and focus, kind of just, okay, let it all just wash down, and they get out and they're scribbling in their pad. But of course, for many of us, it's just a very appealing idea to just get away from it all. Pröfa að fljóta í smá tíma og ég finn strax mun á húð og hárinu. Þannig að ef þið viljið pröfa þá mæli ég með að koma við einn á Rauður á stígnum og panta tíma hjá honum Ryan. Ég alltaf að hugsa að bera ekki á mig neitt sem skaðlegt fyrir mig eða umhverfið mitt og þess vegna ég svo himinlifandi með Taramar húðlínuna. Ég samsama mig algjörlega Taramar húðvörunum af því að þær eru svo afburðahreinar. Þær eru lífrænar, lífvirkar, innihalda engin skaðleg efni, hvorki fyrir líkama né húð og svo innihalda þær engin rotvarnarefni. En eigi að síður þær afburðavirkar af því þær byggja á langtíma rannsóknum. Mér finnst það frábærir. Taramar, ný kynslóð af einstökum húðvörum. Við höfum framleitt rúm í nær 70 ár, fagmennska í fyrirrúmi, vóg fyrir heimilið, Síðumúla og Akureyri. Tempur. Dýnan sem styður svo vel við þig að þér finnst þú svífa í svefni. Tempur. Því að sofa eitt, að hvílast annað. Betra bak leggur grunn að góðum degi. Jólin. Icelandair. Allar upplýsingar afgreiðslutíma, örugga skiladaga og almenna þjónustu í aðdraganda jóla má nálgast á postur.is/jól. Pósturinn. Lyfjaver býður upp á hagstæð verð af lyfjum og öðrum vörum ásamt úrvalsþjónustu. Kíktu í Lyfjaver og lækkaðu lyfjakostnaðinn. Hafkalk vottuð íslensk náttúruafur sem hjálpað hefur þúsundum Íslendinga að ná betri lýðheilsu. Hafkalk styrkir brjósk og bein. Vilt þú heilbrigðara og betra líf á náttúrulegan hátt? Orkusetrið, orkusetrið.is. Vinsælu rafmagnsbílarnir sem seldust upp í fyrra náðust fyrir jól. Verð frá 15.900. Coffee and Fun á Ingólfstorgi.
D-Lux eru bragðgóð D-vítamín munnspray frá Better You sem skila þér hámarks upptöku vítamína. Ívar Hauksson kynnir sérsniðnar golfferðir til Spánar allt árið á Mar Menor. Allar upplýsingar á Facebook. Minni matarsóun og meiri sparnaður. Veldu réttina í þinn matarpakka hjá 12 og Elda. 12.is. Vönduð ljós fyrir heimilið. Rafkaup Ármúla, rafkaup.is. Glæsileg skötuveisla í hádeginu dagana 21., 22. og 23. desember. Bergson, R.E. Nú förum við til hennar Sólveigar, en hún notar hugleiðslu til þess að beina orkuflæðinu í rétta átt til þess að líða betur. Ég var með yfirþjálfarann Evert Víglundsson í viðtali hjá mér síðustu viku og hann talaði um það að þeir einstaklingar sem að skara fram úr, að þeir eru að stunda hugleiðslu. Þú lítur að vera sammála því? Já, það kemur mér alls ekki óvart. Nei, hvað er maður að græða á þessu? Ávinningur að stunda hugleiðslu er margþættur. Ekki bara geturðu komið í veg fyrir algengustu sjúkdóma eins og kvíðaröskun, stress, streitu, þunglindi, þess háttar. Heldur geturðu líka tryggt að þú sést í algjörlega tilfinningarlegu jafnvægi. Það sem við erum að gera þegar við erum með hugleiði, við erum í rauninni bara eins og í orðanna hljóðan, þá erum við að leiða okkur inn á við. Við erum að leiða hugan frá því að vera fastur í einhver hugsanaferli sem oftar en ekki er neikvætt og fer á spinn og tekur yfir. Ekki það að segja að rökhugsun og slíkt sé ekki afar mikilvægt í daglegu lífi, heldur þurfum við samt meira að því halda að fara inn á við. Þannig að það sem við gerum í hugleiðslu er að leiða okkur inn á við og tengjast betur þá þessu innsæi sem við býr í hjartanu. Þannig að þá erum við meira að vinna frá hjartastöðinni heldur bara frá heilanum og rökhugsunni. Já, og getur maður gert þetta bara, ég bara byrja á morgun, eða eitthvað sem ég þarf að vita? Getur bara að byrja núna. Þess vegna? Já. Og hvað gerir maður? Já, það er hægt að gera margt. Ef maður er algjör byrjandi í hugleiðslu, þá er óbærslega gott að láta leiða sig. Og ef þú hefur engan til þess að leiða þig, þó að séu fjölmargar jógastöðvar og staðir sem hægt er að fara á og hugleiða saman í hópi sem er sterkara, að þá getur líka bara fundið tíma fyrir sjálfumæði og nota app. Já. Ég mæli til dæmis með Headspace og Calm sem eru svona kannski stæðstu appin í vestrænum heimi sem hefur nýta og þar getur þú farið bara inn í prógram þar sem þú leiddur í gegnum hugleiðslu 10 mínútur á dag, til dæmis 10 daga til þess að prófa og þessi triallega svona prógram eru yfirleitt ókeypis. Já. Þannig að það er engin svona entry barrier, það er ekkert sem að stendur í vegi fyrir því að þú getur prófað að hugleiða. Þannig að þeir eru bara 10 mínútur sem þú þarft að hafa yfir daginn og er betra að gera þetta á morgnana eða skiptir ekki? Ég myndi segja að það almennt séð er betra að gera fyrir partinn þá ertu að leggja línuna fyrir daginn hjá þér, fyrir verkefnin og þá ertu að fara með ákveðin mindset inn í það sem er framöndan hjá þér og það er oft erfiðara að hugleiða þegar líður á daginn því að þá er hugurinn kominn á þetta spinn sem við tölum og einnig er meiri líkur að vera þreyttari. Þannig að það sem við leggjum upp með er helst að setja uppréttur þannig að þessi orka sem við erum með líkamannum sem er svona kundalíni orka sem fer eftir hryggsúlunni, hún geti gert það óhindrað og flæði frá rótalasnum og alveg upp í hvirfilinn. Þannig að þú situr inni beinn í baki og til þess að vera ekki þreyttur, kannski forðast að setja hnakkan upp að vegg því að leið þú leggur hnakkan upp að einhverju, þá ertu búin að senda taugaboð til heilan sem að þú set ekki bara að fara að slaka á og njóta, heldur líka hvíla þig, sofa. Þannig að þess að koma í veg fyrir að vera þreyttur og þá getur þú bara nota einhvern stuðning, setja á púða, brett upp á teppi, kodda, eitthvað slíkt eða ef það er ekki aðgengilegt og þið líður illa í sitjandi stöðu þá er alveg sjálfsagt að byrja bara í liggjandi stöðu. Leggjast bara út af og koma sér vel fyrir og reyna að taka minnst að kosti 5-10 mínútur til þess að byrja með. Já, en hvað er maður að gera í þessari hugleiðslu? Á maður að reyna að hugsa eitthvað sérstakt eða hugsa ekki neitt? Hvað er þetta? Það er oft sagt ekki hugsa neitt. Og það er svolítið villandi, þegar við erum að byrja hvernig ég hugsa ekki neitt og þá fer bara allt af stað og þú fer að búa til to-do-lista og raðast allt upp sem er framundan. En í rauninni myndi ég mæla með að setja bara áhersluna og athyglina á öndunina, þannig nærðu að leiða hugan inn á við að fara frá hugsununum. En í hvers skipti sem hugsunin kemur inn, að þá kannski leyfir henni bara vera og helst í staðis að grípa hann og fara inn í hugsunarferðli og halda áfram með þá hugsun, að leyfa henni að fljóta frá aftur. Þannig að taka þig bara aftur inn í önduna í hvers skipti sem þú finnur þú týnist inn í einhvers konar hugsun. Þannig að leynt og ljóst ertu að reyna að hugsa ekki án þess að setja, á þess að reyna ekki.
eða skilur hvað ég var við, þú veist. Hann var að reyna bara svolítið að slaka og bara anda og aðeins að njóta þarna í þessar 10 mínútur. En þú talar að vera betra að gera þetta í hópi, hvernig má það vera? Þá ertu bara að fara inn í, sko ég trúi auðvitað mjög sterkt að allt sé orka, ekki bara ég og þú og það sem fyrir okkur á milli heldur í rauninni allt efni og það ansi margt sem að augað ekki sér og ekki nemur. Og þegar við erum að vinna saman í hóp og þetta sést bara eins og við erum með krakka inn í kennslustofum eða við erum að leiða jógatíma eða við erum hér saman, það ákveðin orka sem flæðir á milli okkar. Þannig að við eigum auðveldara með að tengja hver aðra, þannig að þegar þú ert að vinna djúpa vinnu, þá nýt ég ávinningsins af því og það auðveldara fyrir mig að fara dýpra. Þannig að við erum að tengja inn á orku hver annarra, þannig að í hópi, þar sem allir eru með sama markmið, sama ásetning, þá áttu auðveldara með að fara dýpra, þannig að þú fær stuðning frá öðrum kringu þig. En ef maður er með mikla streitu eða eitthvað, er það gott að fara að hugleiða eða er maður kannski ekki bara nógu góðu jafnvægi til þess eða bara breyta það engu máli? Þá myndi ég segja að það væri einmitt meiri og ríkari ástæða fyrir þig til þess að reyna að taka sjálfa þig út úr aðstæðunum og vera með sjálfum þér. Og það þýðir ekki endilega að þetta sé eitthvað sem að skuldbindur þig til þess að vakna hálftíma fyrir á morgnana. Þú getur gert þetta hvenær sem er. Taka 10 mínútur, draga þig í hlé, þar sem þú bara setur símann á silent, ef það er í hádegishléinu, þú ert að vinna fulla vinnu, ef það er í bílnum, áður fer einhvers staðar inn eða ert að koma einhvers staðar frá, bara taka tíma fyrir þig og þetta snýst í rauninni allt að auka vitundarástandið þitt. Þegar þú ert búin að hugleiða, þá ert að auka vitundina og þegar þú ert komin í hærra vitundarástand, þá ertu betur í stakk búin til að takast á við allar aðstæður kringum þig. Þannig það er margt náttúrulega bara í okkar tilveru sem að triggerir okkur. Við erum alltaf humans bumping into another human. Það er bara lífið. Við erum alltaf að rúla þarna áfram. Það er eitthvað sem triggerir okkur. Og í stað þess að bregðast við, þá getur þú valið viðbragð. En til þess að geta valið viðbragð, þetta verið það miklu vitundarástandi að þú getur verið eins og þögult vitni að fylgjast með sjálfur þér í ákveðnum aðstæðum. Þannig að í stað þess að bregðast við með einhverjum hætti sem þú hefur ekki viljað gera, til dæmis eins og fara yfir í reiði eða eitthvað slíkt, að þá getur þú valið viðbragð og þetta er ávinningur af því að komast í hærra vitundarástand sem þýðir bara betri gæði í þínu lífi. Þú ert bara tengdari sjálfur og þú ert líka meira present. Þú ert ekki að hugsa hvað gerist í gær, en það skiptir það engu máli. Í dag ert þú bara summan öllu því sem að þú hefur farið gegnum og þá engin morgundaginn, þannig að það þýðir ekki að kvíða honum, þú átt bara þessa stund og þegar þú ert búin að vinna þessa vinnu og hækka sérst heilabylgjurnar alfa hjá þér, að þá ert að taka meira út úr stundinni eins og hún er hér. Þannig gerir þú þetta á hverjum einasta degi? Já, ég geri það. Og hversu lengi? Ég reyna að hugleiða minnstakosti hálftíma á dag, en mér langar samt líka að minna á að það að hugleiða er ekki bara að setjast niður með þennan ásetning að fara hérna inn á við, heldur getur við líka verið að auka til dæmis þessar heilabylgjur sem ég var að útskýra fyrir aðan, með því að vinna í ákveðnu flæði. Þannig að það að til dæmis að hreyfa sig eins og að fara í jóga eða hjóla eða synda eða slíkt, þá getur farið inn í svona moving meditation, þannig að þú ferð í þetta flæði. Þetta getur líka bara verið í heimilisverkum. Að vaska upp til dæmis getur komið í hugleyslu ástand. Þannig að þú ert með minniháttar aðgerð, það er heilalust eða hvernig ég segja, svona verkefni svo brjóta saman þvott. Það getur leitt inn á við og róa hugan og allt þetta. En kannski lykillinn að þessu öllu er náttúrulega bara að gleyma ekki anda, vera með meðvitað öndun í hvers skipti sem þú ert að sinna sjálfu þess. Já, bara reyna þá að vera með rólega öndun. Já, ég myndi segja mikilvægasta, ef ég mætti bara láta hafa eftir mér eina setningu hvað er mikilvægast að gera sambandi við öndun, annað en að vera bara tengdurinn að finna fyrir henni, að það er markvisst að reyna að lengja frá öndunina. Þannig að ef þú ert að telja öndunum þína í einhverjum aðstæðum, þá ertu kannski að telja inn á 4, en reynir að telja út á 6, þannig að lengi frá öndunum hefur hana lengra heldur en innöndunum vegna þess að þegar þú gerir það, þá hægirðu á hjartslættinum. Þannig í hvers skipti sem að fólk er að fara inn í einhverja krefjandi aðstæður, hvort sem að er að halda fyrirlestur fyrir 1000 manns eða erfitt samtal við makan eða þetta segir starfsmanni eða hvað sem er. Það er bara að lengja frá öndunina til þess að ná hjartslættinu niður og náttúrulega ráða við röddina og bara vera slakari í aðstæðan sem þú ert að fara inn í. Ég mæli með því að pröfa hugleiðslu. Það tekur aðeins 10-15 mínútur á dag og sá tími dag sem er aðeins ætlað þér og þér einum. En þá er þetta ekki lengri hjá okkur í dag og þetta verður síðasti þátturinn okkar á þessu ári. Verið góðu hvert annað og gleðilega hátíð.